uThixo uthina fokamhlakazi amen fokamgolombani haleluya fokatozo amen nayo yonke lendingo esikuyo namhlanje not just chronic lezesibini leshumi nesihlanu umqalo ngowesixhenxe amen masive uThixo uzawuthinina kuyo yonke le nginga yase-Alexander amen funda mama amen ngizafunda njengoba umntana esekeshini ngizafunda kwiKronike zesibini ngizafunda ku-15 ngizaqala ku-17 enina yomelelani mazingawi izandla zenu ngokuba umsebenzi wenu unomvuzo yeke ma eyona nto ibangela into yokokuba uThixo anqwenela into yokubana makumele ilizwi libheke kwaba bantu singabo namhlanje apha eAlexander eyona nto sizokumisa yona sizophakamisa ezabo izandla kumhlaba wase-Alexander unobangela mnye usemveni kokokuba u-Asa matakwethu hayi madoda afike kwilizwe elalingazani noThixo futhi ilizwe elalimisa uThixo lithe benza izikhanga khona ukuze abantu baqonde ukuthi uThixo zezikhanga u-Asa kufika apho wamisa uThixo akuphela koThixo okungekho Thixo umbi ngaphandle kwakhe u-Asa bantakwethu wazikhitha izikhanga ezazikwelo lizwe ngoba yena nto ayifunayo nqwenela ukozisa uThixo yedwa wazikhitha zaphela izikhanga uthi wathethe akubembona umsebenzi wakhe wasa asondele kwasa athi ke nina izandla zenu iingalo zenu zingawi ngoba ukhona umvuzo ufuna uthi kule ndawo wase-Alexander fokamhlakaza sizomisa loo nto fokatoto sophakamatoda ngoba kaloku uThixo bantakwethu ufuna umntu ophakamisa isandla athi emsebenzela uThixo ugcwele bazalwane ngoba uthi oyikayo ngam nam yokoyika haleluya kodwa ndizuyona ndizuyona unobangela uthi akho indoda efuna ndiyisikele hayibo akabonga uThixo umhle uthi azibukeni kindwendwe sikele kwemsini haleluya ngoba inxenye yenu sithethe kanti ibukela izithunywa zezulu akabonga uThixo umhle umuntu wasezilalini ke bazalwane hayi madoda ezilalini akabonga uThixo ilokishi zange ndayihlala utyiwe ityambo kanga bathanda ufika apha ndoyika ngancazela ibhulukhwe xa sifika apha ngakwatsotso yu se ngaqonda kwabe ndikezanga kwathatyathwa indlwala azawubekwa egeyithini kule kanye simi kuyo apha sembazweni malibonke igama lenkosi yabantu kodwa eyona nto sizawumisa yona simisa uThixo kuphela kwakhe owadala umntu bazalwane wamenza wasisibhukubhuku kodwa wamnika into yodwa ukuphefumlo xa uzenza ezi zinto uzenzayo ulibele ubunenqoma hlezi le nto uyenzayo iphelile isuku kuwe lolokugqibela akabonga amandla kaThixo hayi ke ndingendatha ntsukuyako andibixesha bentake ndincotshe ngoba ndifuna ushiywa kwe-Alexander nawusuka ngapha endlobo ndizokwapha kandizeli
kodwa uthama ndimnike kanza mina ikhalela uba awufanga umbono ukuthethe tata kuqala phambi wasenze yonke le ngoba hlezi okanye uzawunyuka umntu onjengam mhlawumbe ndiyekeleni into uthixo athetha yona ithethe yam uthi mayibe nathi